ยังอยู่ครับ โยมเขาหวั่นใจนะครับ กลัวจะไม่หนำใจกับการถวายภัตตาหารนะครับ ก็เลยพิถีพิถันเป็นพิเศษนะครับ เด้อ กราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ พร้อมด้วยคณะสงฆ์นะครับ มาฉลองศรัทธานะครับนี่ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ. Evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa